Junior Rangers ta explora. Mi a priminti cu lo mi splica mas di global warming. Bo a bisa cu hende ta produci di mas carbon dioxide, CO2, y cu esaki ta tapa mundo manera un deken y ta wanta calor paden. Sí, e consecuencia ta cu temperatura di mundo ta cuminsa subi. E cos ey cientificonan ta yama greenhouse effect y ta causa global warming. Global warming ta nifica keintamento mundial. Splica mas! E palabra greenhouse ta sona manera lugá pa planta mata ku kos. Wak, bo mes a bisa wor ei ku hende ta produsí di mas CO2. Tin hopi hende na mundu ta kore outo ku ta traha riba diesel òf gasolin i esaki ta produsí e gas CO2. Tambe ta kima petroli pa traha gasolin, koriente i hopi produkto kímiko. Tur esakinan ta produsí gas ku ta kontribuí na e greenhouse effect, e deken ku ta tapa mundu i ta wanta e kalor paden. Tur e kosnan aki ta pone ku poko poko temperatura di mundu ta subi. Kiko esaki ta nifiká pa nos komo hende? Si temperatura subi, laman ta bira mas kayente, koral ta kuminsá blikia i por muri, piskánan di ref ta disparsé, anto koral no gusta awa muchu kayente. Ante ora ei lo no tin divers ta bini Boneiru mas, paso no tin koral pa mira. No esei so, por bin orkannan mas fuerte i grandi. Kapa di ijs na regionnan polar ta kuminsá larga, laman ta subi tera, pone ku algun pais òf isla por disparsé bou di awa. Sekura hopi duru den un region, awaseru fuerte ku por kousa inundashon, tormenta di sneu pa dianan largu, anto tur e kosnan aki tin impakto grandi riba hende. E e, anto nos no por hasi nada pa para e kos aki? Un kos ku por hasi ta usa outo ku ta produsí ménos CO2 òf ku ta kore kompletamente riba koriente. Stòp di kima petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Bo djadumingu merdia bira kompleto i sabroso. Tur djadumingu di djedosor pa dosor di merdia Skina di Son, e mihó programa di salsa i montuno na mundu. Aki na bo 94.7 FM Bos di Boneiru, un programa yená ku sabor di salsa i montuno, produsí i presentá pa bo sirbidor Bob Harms. E invitashon ta ei, tur djadumingu for di djedosor di merdia, Skina di Son, aki na bo 94.7 FM Bos di Boneiru. Skina di Son, lekker! Ke rico suena mi son. Kada dia, mas i mas kliente ta usa RBC Digital Banking. Esaki ke men ku nos representantenan por focus riba ofresé bo konseho profesional. RBC por yuda mi apliká pa un fiansa pa mi renobá mi kas? Klaro! I fiansa di outo? RBC por yuda bo ku esei tambe. Ademas, risibí deskuento atraktivo riba interes. Dus ki ora bo kier pasa? Ehm, awor aki mes. Reimagine how you bank. Bishita rbc.com/loansdc of rbc.com/autoloansdc. Kondishonnan spesial ta aplikabel. Bon tardi, bon tardi fanatico por duro. Danki pa den sintonia di mi 94.7 Bos di Boneiru. Aweta ki dia? Aweta djabierne, dia di muña mua snor. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Tante Lenny, cuando llega el viernes, el cuerpo lo sabe. Tu sabe? Que el cuerpo sabe cuando llega el viernes? Sí, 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 que el cuerpo lo sabe. Mas ku klaro ku nos tin pa bo ku biljart a kontinuá su kampionato den tur su intensidat ayera. Ora ku ekipo di Sharpshooter a gana i ekipo di The Untouchable tambe a gana den biljart ayera. Mas deporte mi 94.7 sin diputado Pablito James Kroon djis aki rato den nos programa nos bai kombersá kuné riba deporte en general pa lokual ta deporte mas ku klaro. Mientras tanto Kòrsou a mehorá su mes sumamente bon riba tabla di posishon na di ocho lugá pa lokual ta Concacaf i Kòrsou si sigui pusha e ta hunga den e seis ekiponan mas ariba pa saka tres pa bai mundial. Kos a kambia awor aki den Concacaf e seisnan mas ariba di bo ta di uno te ku seis bo ta hunga Un seri entre bosnan ku bosnan mes di e seis i de tres ta pasa pa mundial. Kòrsou ta di ocho lugá. Nan ta práktikamente kasi serka e number seis. Mas ku klaro, nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Tanten el hombre de maletin ta sigui riba kaya, komprende, ku partimentu di plaka pa futbòl por haña un hungador òf sierto ekiponan por haña hungadornan den futbòl ke mende. Tur esaki muchu mas den bo programa Kampion! Deporte mi 94.7 Sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos ta guaña pitin pam pum! Mi ntende? Ken? El hombre del maletin di riba kaya? Wak un chans pa mi tambe. Bala bala! Un bon apetito ta bay come ora ki bon probecho. Papa cu a caba di come caba mas su claro. Pa tur esnan ku ta un bon revolushon i si bo a siña pabia bai bo lo bin tur kos bon Aruba fecha natal awe ku ta 20 tante Lenny pa ta dies dia mas pa oktober no no ay september yama yo yama oktober bon bini e no como di bisa karnaval bon bini bon bini karnaval a basa kita bon bini oktober ya bo sa. I mas lo klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa abo tantu riba tereno lokal komo internashonal. Awe den su edishon di Deporte, Mi 94.7 Bos di Boneiru. Ayera biliar ta kontinuá den tur su intensidat den Kompleho Deportivo George Nicolaas. E partido ku a kaba promé ta partido entre ekipo di La Tropicana zonder Jos, zonder Jos, zonder ya, zonder Jos, ya, a pèrdè kontra ekipo di The Untouchable. Spera 5-2 nan a pèrdè segun mi, ya. I aya banda nan Sharpshooter sin masha problema a gana di ekipo di Ricochet 5-1. Mester bisa tòg a mira sierto rekuperashon den ekipo di Ricochet. Nan ta ganando algun sèt. Ta mira tin rekuperashon den ekipo di Ricochet. Ku e dos ganá sero pèrdí di ámbos ekipo, tantu di The Untouchable komo ekipo di Sharpshooter, ta pone ku e dos ekiponan keda promé ta na promé lugá. Pero ku sharpshooter ku miñó sèt na fabor ta komandá tabla di posishon ku dies sèt na fabor i dos kontra. Einan ta sigui ekipo di The Untouchable empatá ku sharpshooter ku dos gana sero pèrdí pero ku mas sèt kontra. Despues ta sigui ekipo di Master Touch ku tin mei wega atras debí ku nan tin un wega so hungá. Nan ta pendiente djamarzo na un di dos wega y asina bo ta sigui haña bo ke tal posicion biniendo abou cu ta La Tropicana cu un gana un perdi y tambe bo ta haña bo cu ekipo di Tribon ekipo di Ricochet no conoce victoria te ainda y tampoco ekipo di Azteca no conoce victoria ainda cu cero gana y dos perdi. Esei ta pa lokual ta trata biljart ayera den un pal di awa sero, un pal di awa kai ayera ora nos ta tene biljart. Ta den awa mi sal sali bai kas. E wele ke bo sa tremendo nan di na topa tante Lenny boy kama drumi. Ay ay ay. Loke ay tante Lenny drumi riba kama, e disi beta boy kama sen ke mira e e sakamen di potret den shelu. Muchu flash. Muchu flash tante Lenny. Muchu flash. Tante Lenny ta muchu flash. Pa colmo tin un par di loka ke ta skur na Boneiru aki tambe. Ora ku wele lo a pasa den den kalke de transformator ei. Ya, i laga un parti di Boneiru den skuridat. Pendiente pa mas ta pendiente di nos invitado ku ta Pablo James ku nos yam'ele di ku nos ma ku nos a kord'é pa awe di ku nos ta ok. Nos ta wak spera di Pablo James Kroon. Bo a skucha programa ayera di di Clark ayera? Bo sa ku nos por bai ku nos por loke bestuur kantoor nos haña un kontrato nos tambe papia bon di e gobièrnu. Nos por nos por wak ku nos por firma un kono. Nos ta parti fifty fifty amigo bo. Tur kobo nos ta papia nan nos haña un kleinigheid nos haña un zak gèld. Hombre, 80 dólar por hora na malo. Ta cuenta cabé bo. Ay no ay. Di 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 ta tristo. Pero Albert, ha sido un joke. No joke, pero un verdad, pero hagamos algo un banda, soy ta deporte, mas cu claro. Pa lo cual ta trata mas di deporte seleccion di Kòrsou. Bon riba tabla di posishon. Bon, bon riba tabla di posishon, sigur. Na di ocho lugá nan a move for di posishon nuebe bai ocho, ya. I nan ta dos punto so tras di Canada, ku nan logra un bon prestashon den nan wega kontra di Sigur Costa Rica lo avansa e seleccion di Kòrsou den prome seisnan. Anto bra ku e chèns ku e mira ku por yega mundial. Dikon? E sistema kambia awor aki pa por yega mundial den Concacaf. E prome seis ekiponan ta hunga nan mes ku nan mes kontra otro. Anto djaki di seis ta keda tres, anto e tresnan aki ta pasa dirèkt bai mundial. Ya. Ta bai mundial direct direct. Ok, anto esey ta pone cu ya, un grandi un chikito. Un grandi un chikito. Si, ok, bon bon. Bon, ok, bon. Si, anto ki ta pasa cu un dado momento e chens ta ey. Si mi bisa bo ta seis ekipo di Concacaf ta hunga nan mes contra nan mes pa yega mundial, tres ta keda, tres ta bai mundial, Anto obra ami ta di ocho lugá. Ta pusha mi ta pusha mi yega di seis lugá. Natural. Bo komprendé? Ta p'esei e desempeño di Kòrsou kontra su wega di training kontra Panamá, su wega kontra Costa Rica ta sumamente importante pa e selekshon aki. Pa nan tin bon resultado, pa nan por subi sigui bai mas ariba. I awe nan a pone den prensa tambe, pero tuma nota di dje den prensa, ya, e e parti sigur kon e. E standing ta mas o menos, si bo cu e nan bisa por ehempel Mexico ta riba, Merca ta sigui na di dos lugar, Costa Rica na di tres lugar, ta pesey bo tin cu duna un bon resultado contra Costa Rica ya proximamente den Nations League. E men di e cos ta bira sumamente interesante ya cu bo ta haña bo cu Mexico na prome lugar. ku 1603 punto, sigui pa Merka ku 1545, Costa Rica ku 1442, Jamaica, Jamaica di kuater lugá ku 1435, Honduras ku 1359, Salvador ku 1327, Canada ku 1322 i Kòrsou hopi pegá 1320, ku dos punto so diferensha di Kòrsou ku Canada. Ta sigui Panama, hasta Kòrsou a pasa Panama ku a bai mundial ultimo ei, Kòrsou a pasa nan, Panama ta di nuebe lugá, ora Kòrsou ta di nuebe Kòrsou bai di ocho awor ku 1316 punto, anto Kòrsou a pasa Haiti tambe, ya, ku ta 1277 prome dies nan ta 1277 punto, Kòrsou a pasa e haitianonan tambe, ke men di òl be òl e selekshon ta subiendo riba e lista di Concacaf mas ku klaro. En espera ke tu bai di Pablito James Kroon pa nos por tin un entrevista awe ku nos ta bel e. Kisas el a un tiki strobá pero nos ta spera riba dje tòg mas ku klaro. Pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte, Deporte mi 94.7. Nos a. Hay un yamada ayera. Esei tabata di Farid Ayubi. I el a pidi nos ku nos por a yuda den un organisashon nobo ku ta bai tin di Speed di Garoshi. I nos a dun'é nos okey. Grandi ta nos sorpresa ora nos a puntra kon a para ku David Laufer. Si mi a tende ku David Laufer definitivamente ta bai doeke op, men ta bisa ke men di pone un paro kompletamente na tur lokual ta pata di Bonaire Speed Foundation, algo asina, ku e tabata tin pa lokual ta trata e parti di un fundashon ku nan ta tin pa e asuntu di garoshi. I tambe tabata buskando su pèrmitnan òf e pèrmitnan nesesario pa tin un pista ku tur eseinan aki na Boneiru. Hopi bia nos no ta para ketu sigur esnan ku a tuma desishon pa a para último e karera di garoshi. Un hende ku tur bon inisiativa ke tin, ku tur e smak ke tin, ku tur e tempu ke ta hinka ya pa organisá e karera di garoshi kinanan, a tuma un desishon ku ya, mi no ta sigui mas. Ora bo mira na Boneiru no, kiko nos tin na Boneiru ku bo ta bisa ku ta mantené nos un tiki bezig pa nos ta sali bai un kaminda? Ta tur ora tin aktividat na Boneiru. Un aktividat asina ku ta akapará tantu hende, ta hopi hende mes ta bai. Bo ta kuele, kasa tin lus asende tanta lani. Bo ta bo ta bo ta breike. Anto e hende tambe ku ta bisa no, pakiko mi ta hasi koki? Ah, un par di hende ku ni sikiera pa ami na mi modo di mir'el, sorry ku mi ta bisa, no tin ni e e desensia di bisa kon un firu omo. Wak kuantu sakrifisio ki pa mi yega kibra e kos aki. Bo ta kibra e hende no, so e hende tin su negoshi e ta sigui, pero bo ta kibra henter un bon intenshon ku ta tin. Ya. Esnan ku a tuma desishon aki, pa ami mi ta keda kuestioná nan ya pa ratu, pa ratu, pasobra ami mi ta den organisashon di David Lauver, pero e sakrifisio ku mi a mira ku el a hasi ya pa e kos aki por a kana, mi ta bisa no. N ta tin nodi di para e kareda di garoshi. N ta tin nodi, ya. Pasobra e kos tabata di un forma kaminda ku bo ta mira ku e pueblo a aseptá. El a aseptá e e e e e e kareda di garoshi aki en grande. Bo ta mira ku e muchanan di FKPD ta tin nan tent ku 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 un despons di nos aki di programa ku ta Auto City a sòru pa nan. El a sòru pa nan tur tin men un flanel bistí, ah. El a sòru pa esaki, pa esaya, pa nan. E muchanan ta ku alegria pasobra nan tin dos garoshi ta kompetí. Ki bo ta gana ku e konan aki? Awor ki un hende ku por organisá ku bisa oke, bo sa kiko, mi fundashon, mi ta bai, kon ta bisa trobe, mi ta bai Kamer van Koophandel, KVK, mi ta doek op e parti. Mi no ta sigui mas. Te kon aki nos ta gana ku tipo di aktitutnan asina aki ku no ta yuda ku nada. Kuantu ratu si e kos no tabata bon reglá, bisa tende un kos aki, mañan ta djadumingu. Bo sa kiko, bon keda kla awe, laga nos wak ku nos por papia, ku nos por hasi e djadumingu. E por a bai. E por a bai, dikon no? Ta ta ku kombersando nos ta logra tur kos. Pero mientras tanto diputado James Kroon a yega i nos tin ku kombersá huntu kuné, ya, i nos haña diputado James Kroon tur ora. Anto nos ta bon pa nos por kombersá huntu kuné si nos por gana mas tempu tambe pa kombersá un poko huntu ku diputado Kroon. Diputado Kroon, bon tardi, bon bini serka nos, un felis wikènt. Bon, bon tardi Wati, Tante Lenny, bon tardi, danki pa oportunidat i bon wikènt. Pa bo tambe. Kon ta? Kon ta ku gobernashon? Kon ta ku bo tareanan ku bo ta atendé den gobernashon, deporte? No di kaminda nos ta papia so awe ta di un programa sèk di deporte. Kon ta ku deporte? Deporte, mi tin ku bisa ku poko poko pero sigur nos ta bolbe yega na e nivel ku nan a bisa ku nos tabata tin di deporte. Pa kosnan bolbe kana pasobra tin e parti ku tin diferente kosnan ku mi ta kere por a bai mas mihó i por bai mas mihó ainda pero atrobe mi ta mira en bèrdat e boluntat pa e kosnan por bai bon. Anto esei nos tin ku yega na ne. Anto mi ta kere ku sin kita na nada niun hende pero mi ta kere bo mester por tin gana, amor i buska solushon pa kosnan por tuma luga riba tereno di deporte pasobra e no ta fásil ku kaminda ku Bo mes sa wak tin e parti di infrastruktura, tin e parti di organisashon, tin e parti di fondonan, e diferente puntonan ku tin. Anto mi ta kere ku nos tin ku pone e nanishinan den un direkshon pa asina basha awa den biña kaminda ku ta nesesario pa bo por logra kosnan na Boneiru pasobra e parti nan ta bisa finansiero hopi bia ta un di e puntonan i Ora ku esei no ta e parti, bo tin ku reglanan ku ta wòrdu poné, ku tur e kosnan ku bo tin ku mira kon bo por atendé nan kumpliendo ku regla, pero pa bo aktividatnan por kana di un forma pasobra deporte tin tur tur e pidanan aki kuné. Ok, dos pregunta den un ku mi tin pa bo. Fondo pa deporte, tin presupuestá fondo pa deporte? E di dos pregunta ta, bo ta diputado di deporte, pero tin den por bisa den pueblo papia cu tin un burocracia cu un dado momento e hefenan di servicio tin ora ta laga e diputado keda mal malo den un imagen caminda cu ña cierto cosnan no ta cana manera mester cana y nan ta bisa hasta e hefe di servicio nan tin mas poder cu e diputado mes. Cuanto nos cu esaki ta hinca den otro y e prome pregunta cu nos haci tambe fondo pa deporte cu tin presupuesta. Bon, bo tin, laat nos bisa, na prome lugar bo tin e parti di gobierno, bo tin e parti tambe di Fundacion Weg'i Number cu eigenlijk cu mester tin fondonan. Pero awor aki bo tin un gobierno trobe, anke cu nos ta tin e dos, laat nos bisa diesocho lunanan nos a purba haci basta cos, pero awor aki trobe bo tin un gobierno cu ta stabil, tin trankilidad. Ku bo por bai traha riba tur e partinan aki bo por pone mas fondo pa deporte. Ke men di debí ku ta tin diferente puntonan di atenshon i bo mester pone prioridat tambe. Anto awor aki mi ta kere ku ta hopi mas liber ku pa e añanan ku ta bini ku nos por pone mas fondo pa deporte i mester yega tambe ku e parti di Fundashon di Wega i Number kaminda ku tin fondonan ku ta kresiendo ku debí na sierto leinan ku mester wòrdu atendé, ku tampoko no a wòrdu atendé te na momentunan aki. Práktikamente ta tin diferente kombersashon riba nan, pero mi ta kere den e lunanan ku a sobra e aña aki, ku kuminsamentu di aña, nos komo gobièrnu lo pone hopi énfasis riba dje, pasobra Si nos logra keda kla ku e parti di Fundashon Wega i Number, tin hopi fondonan ku ta bini liber ku por hasi deporte. Lokual tambe ku nos ke strukturá tambe ta e parti gobièrnu tin kaba henter e pensamentu pa ku e federashon, ke men di m'a tende diferente hende papia riba dje, e federashon di deporte. Ku BSF, ku bo por strukturá esaki ku asina ku bo por haña via esei ku práktikamente ku djeinan lo abo komo gobièrnu lo por pone fondonan disponibel ku e struktura ku bo krea ei ku laga nos bisa mi ta kohe un ehèmpel biliar tin ku bai afó e no mester bin Di bati na por di gobièrnu. Por di gobièrnu pero e tin un instansia Ku einan kaba lo por koordiná kuné. Tambe bo tin ku nos tin nan bisa e instituto di deporte ku ta Indebon ku ta un parti di gobièrnu pero mi ta kere ku mas pronto posibel mester yega na privatisashon pasobra den pasado nos a hasi esaki kaba pero e tempu ei polítika a kibra henter e parti ei, anto mi ta kere ku ta un kos bon ku e ta riba su mes, ku e por buska fondonan tambe, pasobra si e keda parti di gobièrnu, ta lokual ku gobièrnu hinka den dje, e lo por transmití bèk na komunidat. Pero si e ta un instituto riba su mes ku e por tin, a misa un fundashon, e por aserká diferente instansianan, Ku e por haña fondonan, e por bende propaganda. Manera por ehèmpel, si bo mira último añanan aki, bo no ta mira niun propaganda den stadion ni na Helio Flores. Tin kaminda Ta riba eseinan un instituto por haña su entradanan ku e por mantené, laat nos bisa, e vèlt, e lus, anyway, diferente kosnan ku por hasi. Mi ta kere ku den direkshon ei bo por haña mas fondonan, pero pa bin bèk riba e parti gobièrnu, e gobièrnu aki sigur nos ta dispuesto pa hinka mas fondonan si den añanan ku ta bini pa deporte. Pasobra si bo mira e kosnan tur ta muchu pegá, pegá, pegá. Anto si bo mira tòg tin diferente di nos organisashonnan deportivo ku nos ta sumamente kontentu ku e inisiativa ku nan ta tuma pa hasi kosnan internashonal. Manera ku mes bo tin vòli, bo tin biljart ku a bai afó ku mi ta kere ku pronto nos mester bin bèk kas. Bo tin futbòl, danki Dios ku futbòl a afiliá na Concacaf ku tin diferente kosnan ku nan ta hasi ku no ta primi riba e parti di gobièrnu. I di parti gobièrnu tambe ku bo tin e mas libertat ku por ehèmpel ku e fundashonnan aki ta drei net e momentonan aki ningun hende ta paga lus, nan ta paga pa training di tereno, anke ku esei nos tin un aña kaba ta papia riba dje. Ku esei mester yega ku bo ta paga sikiera un dòler, manera di bisa, ku bo tin algu ku bo por sigui mantené. Pero esei ta un di e lokualnan ku nos ta kanando riba dje awor aki pa asina en bèrdat pone mas fondo pa deporte. Un punto ku bia pasá tambe ku nos trese den e programa aki, bo persona trese dilanti, Por ehempel, si kier un sèn riba gasolin, esei tambe nos a pone den molina, esei tambe ta buskando e partinan hurídiko pa asina mira en bèrdat kiko bo por logra kuné, pasobra tur esakinan ta yuda ku por haña mas fondonan pa bo por hinka den bo deporte, pasobra un biaha mas ta dos kos ta hasi bo komunidat grandi, deporte ku kultura. Tur e otro kosnan ku nos ta papia di dje. Ta bon pero si bo tin si bo si bo hasi deporte bo ta keda mas salú ku tur esei ne. Anto ta esei ta den direkshon ku nos ke bai. Anto mi tin ku bisa tambe ku di parti gobièrnu tin fei aña pasá tin un trayekto ta kana ku via e diputado tambe di enseñansa i aktual tambe diputado Den Heyer ku a firma tambe un akuerdo Ku pronto los tin fondonan nesesario nan misa pa nos por hasi konstrukshon di un sporthal nobo, lo bin Cruyff Court mas, no ta yam'é Cruyff Court pero e tipo di vèlt chikitunan ei ku praktikamente ta firmá kaba, solamente tin ku kaba delineá ki dia i kon nos ta bai hasi nan. Ok. Wendy lo puntra su mes kon ta ku bo relashon pa ku e diferente departamentonan. Den esaki Indebon. Mi ta kòrda bia pasá ku nos a bai e vèlt di Little League, bo ta bo a manera rabia un tiki pasobra bo ta ke pa e kosnan kana, bo a yama Selibon, bo a yama ken, bo a yama ken. Den un ratu i ora un kantidat di hende yega, kontratista, kiko, tòrnu bolbe. Kon ta? Pasobra eigenlijk tin ora bo mes tambe a bisa ey e kosnan ta kana pasobra tin muchu manera paso ku tin ku tuma prome ku yega na un desishon. Te ora bo a mira despues den un record time e e letterlijk balpark a wòrdu drechá. Sí, bon, ta esei ta e kos, awati. Mi tabata diputado, lo misa te ku 2015, despues si bo mira Djal Silberie tuma over. Tambe el a mantené e esaki hopi haltu, pero dje despues dje einan nos a kai un tiki den bashí. Mi no ke tira falta riba ningun hende despues, pero ta esei mi ta bisa bo, bo mester tin gana i bo mester tin smak i bo mester ta kreativo pa bo por yega na kosnan. Anto mi ta kere mesun kos awor aki tambe ku henter e parti aki mi ta haña ku e servisio di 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 Indebon ku ta atendé ku deporte tambe mester ta mas kreativo. Ke men di no mester ta asina ku ta Bestuurscollege, diputado mester ta aktivo so, pero mi ta kere ku e servisio tambe mester tuma inisiativa kiko por kiko no por pasobra nos tur sa kiko por anto a base di esei Traha huntu, ke ben di bini ku ideanan, anto laga abo ideanan bin, anto pone ku e, manera nan bisa, pone bala serka gobièrnu pa asina e kos por lora. Pero si no tin inisiativanan ta wòrdu tumá, anto vèldnan ta bai pa nan kuenta. Manera den wikènt aki trobe kapas ei, bo ta tin un outo a aksidentá den Nort Saliña, Kibra henter e trafohuis ku tur esei. Korekto. No mira elei. Ke men atrobe. Tin ku bai mira di unda i kon ta bai remediá e situashon. Nos a tuma desishon despues basta dia di bai bin ku e parti di Rincon ku por fin nos a keda kla ku esei ku tin e fondonan a bini liber pa por bai drecha e lusnan di stadion ku bo ta kambia hasi nan led dor ku e stadion ta wòrdu usá mas tantu. Anto e vèlt parti pariba. Riba mi propio inisiativa un dos tres siman pasá Nos a kuminsá limpia vèlt, e muchanan di Rincon a kuminsá train Little League einan. Anto mi ta den kombersashon ku diferente hendenan ku lo ke yuda, pero nos ke hasi algu, nan bisa, strukturá, organisá den e vèlt ku kaminda ku asta den futuro ku e vèlt na Rincon ei ora ku e sulu sende pronto, ku bo tin aktividatnan tambe einan, tantu di sòftbòl, beisbòl, Little League, tur esakinan. Pero. Un pregunta mi tin pa bo, net e parti di futbol, ya pasa alguns dos siman pasa mi tin señor Valentin aki nan, Ludy Valentin presidente di FFB, Federacion di Futbol Boneriano, mi a puntra kon ta ki status di e stadion di Rincon. El a bisa mi wak e no tin masha claridad pasobra Fudeco supuestamente ta doño di e stadion of e ta e ta tin e stadion. Gobierno a bisa mi ta pone casa long pasobra e tereno ta di mi. Bon berde kon e kos si ta hinká den otro. Kemey di nan tambe tin un plan tambe pero nan ta bisa bon unda mi ta bai ya Fudeco aki banda gobierno aki banda ta ken mi tin ku bai saka dje. Bon la nos a E kos ta kompliká òf e no ta kompliká? No nada no kompliká awor ta Wak, tin kosnan ku nos mester kuminsá separá anto mira e resultado ku e kos tin ku duna. Laga nos kue riba, laga nos keda na stadion promé. Nos a tuma un desishon basta dia kaba. Stadion di Playa. Stadion di Playa. Ku nan a pidi pa nan por tin un beheerovereenkomst. Klaro. Nos a pidi, nos a tuma un desishon komo gobièrnu, nos ta keda kada bia riba e punto aki, pero te ainda, te ainda e parti ei no a wòrdu formalisá. Ke mende e petishon di FFB no a wòrdu horá ainda? No, nos komo gobièrnu tuma desishon, pero e servisionan ku tin ku atendé e parti ei no a terminá e kontrato di, nan bisa di, di overeen, e overeenkomst ei ku mester wòrdu hasi. Pero nos ta riba dje ke mende nos ke, esei nos ke mir'é kla pa kaba. Awor un hende lo puntra su mes, si ora kos no ta kana, abo komo diputado no ta bisa riba esaki kiko donde koki ta pegá? Pasobra ami si ke pa e kos kana pasobra kon bo bai bin ta skor bo ke skor pero bo ke pa ora ku bo temporada yega ku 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 tin un bin un elekshon nobo bisa nan koke esaki ta mi logronan Sí, ata nan aki. Wak, tur eseinan ta esei ta e problemanan ku hopi bia ku hopi bia vooral ami. Tin un oyente na liña? Tin un oyente na liña, nos sete. Nos tin oyente na liña. Un momentito si. Oyente bon tarde den aire. Wati bon tardi. Bon tardi señor Gulu. Deputado bon tardi. Mi ta yama tendendo deputado papia wori over di tanto stadion di Playa y stadion di Rincon. James, sorry, deputado mi kier sa un cos concreto y conociendo señor deputado mi kier pa duna mi e local cu mi ta pone concreto. Stadion di Rincon bou di ken e ta cay? Esei ta uno. Stadion di Playa, bou di ken e ta kai? Mi ta mi ta bolbe puntra otro un otro pregunta mas, na momento ku mester drecha kos na Rincon den e stadion, ken mester drecha e lokualnan ku mester drecha? Ken mester drecha e lusnan? Fundashon ken e ken e fundashon trobe di Rincon? Fudeco. Fudeco òf di gobièrnu? Pasobra ora ta kumini ta Fudeco, ora ku no ta kumini ta gobièrnu. E zorgcontract dia 28 februari den reunion general seis ekipo a bin ku moshon pa gobièrnu pa FB haña e stadion bou di su zorgcontract. E idea nos por a tende, no, no mester pidi, no e mocion no mester bay, paso ya caba gobierno a tuma un besluit, gobierno a tuma un besluit caba caminda FB lo bay haña e stadion bou di zorgcontract. Mi ke sa e contestnan corecto awor aki señor diputado. Y mi tin sigur cu bo lo nami e contestnan corecto. Sin basilá. Pasobra nèt e tempi tokante di e besluit, nèt e tempi tabata tempu di di kampaña, i p'esei Nos a bin ku ekiponan a bin ku moshon pa evitá ku lo bisa a duna FB e stadion komo ta tempu di kampaña. Señor diputado, palabra ta na bo. Danki Alipio, bon tardi. Mi ta kuminsá ku e último. En bèrdat e desishon ei a wòrdu tumá no e aña aki den, laat mi bisa kuminsamentu di aña. Si mi no ta kibuká nos a tuma e desishon aki basta tempu promé pasobra nos a yega ta tin un diskushon ku un di e gobièrnunan promé ku nos ku un diputado di deporte ta kier a duna stadion di Rincon na FFB e tempu ei. Anto mirando tur e diskushonnan ku tin na stadion di Rincon keseinan nos a bisa no. Nos ta kere ku FFB tin ku atendé ku e stadion na Playa, anto despues nos ta wak esun di Rincon. Ke men di e desishon ta ei mester, manera mi a bisa awor ei, mester kaba werk uit e, mi a bisa e overeenkomst, pero Esun di Playa. Di Playa. Ke men di esei ta un desishon ku a wòrdu tumá foi un aña promé. Ke men di promé ku februari, ke men di aña 2018 esei a tuma lugar. Ke men di, Mi lo buska e besluit ei, anto den un próksimo programa mi lo bisa presis ta ki dia lo wòrdu tumá. Ke men di esei ta nos intenshon ke tu bai i mi ta kere. Pa traspasá e maneho di e stadion E maneho di bou di FFB. FFB. Dikon? Pasobra nos ta kere ku FFB ta den mihó posishon ku gobièrnu i Indebon pa haña fondonan pa asina por a Drecha e stadion tambe. Ke men di pasobra na final nos mester mira ku esun ku tin mas forsa lo por hasi e kos bon ku nos tur por benefisiá di dje. Esei ta mi pensamentu kon mi ta mira e kosnan. Bon, tin un pensamentu tambe ku un dagamentu ku FFB ta bisa, si nan logra bai boi di kon di FIFA, FIFA ta duna fondonan pa drecha e stadion moderno. Klaro. Esei ta nan intenshon. Pero esei ta intenshon di nos tambe. Oke. Tremendo esei ta ganando y ban spera cu prome cu october caba cu nos por firma oficialmente cu FFB e parti ey. Pasobra mi tin un siman cu mi no ta ey ke men di ban spera cu ora mi bin bek cu esey lo ta cla pa nos por pasa esey. Sa Johnny Rincon tambe la puntra un pregunta tambe cu hopi ke sa pasobra na un dado momento ora cu un pera kima of balastra kima etcetera Ta foi fondonan di gobierno tin usa aca 7000 cu cuanto mil pa drecha. Sí, Trafo huis un tiki odido ta ta gobierno mester atrobe. Gobierno y no bon ta drecha tur cos. Ta drecha tur cos. Awor kio bo Fudeco ta ki rol e tin? Kiko? Bubuchinan cu nan grupo ta kiko ta Sin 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 drenta den ningun discusion pa mustra dede riba ningun hende. Ok. Tabata tin mi ke conta e cosnan un tiki cla pa nos por comprende. Na 2007, 2008. Te mende di ku ta kasi 11, 12 aña pasá. Pasá. Ok. Bon, laat mi bai mas promé. Na 2003, ora ku mi a bira diputado pa promé bia. 16 aña pasá. 16 aña pasá. Ok. Tabata tin diskushon ku e tempu ei, si bo mira e lusnan ku ta tin na Rincon, nan ta kima, no ta tin manera pa drecha nan. Anto ekiponan di Rincon mester a paga 30 florin e tempo ei pa nan por pa bin train. Na playa? No, na Rincon mes. Na Rincon mes, ok. Anto nos a bai mira ta kiko ta pasando, anto nos a bin kompronde ku fei un prinsipio na playa ningun hende ta paga lus pa trainen ni pa nada. Pero tòg ekipo di Rincon sí tin ku paga den Sí stadion. mester a paga na Rincon pa Pa train. asina pa train pa bo mantene esei. Anto e ora ei nos a bisa komo diputado si na playa no ta paga lus, na Rincon tampoko no ta paga. E ora ei gobièrnu a tuma over e lusnan di stadion di Rincon. Ma gobièrnu ta pagando awor aki pa e lusnan di Ketu Rincon. bai. Ketu bai. E di a Ok. playa tambe. I tur kaminda. Ok. Tur kaminda ta gobièrnu ta paga lus. Niun hende no ta pagando pa ningun lus na Boneiru. Ningun aminda. Jossy Boekhoudt, Little League, Chio Semeler, ATC, tur hendenan, niun hende no ta pagando lus te e momentonan aki. E ora ei na 2009 tabata tin un gobierno di Partido Democrat e tempo ei. ku a bini ku nos a haña e proyekto lo mester bin Boneiru FIFA Goal Project ku lo mester a duna Boneiru 500.000 500.000 dòler pa hasi e proyekto pa pone yerba. Anto mi ta kòrda e diputadonan di e tempu ei a bai den un bario i nan a primintí ku nan lo bai pone yerba den e bario ei. Dikon? Pasobra mester bin e brede school. E gobièrnu a kai na 2010, 2011. Ami a bira diputado, mi a bai Hulanda, mi a papia ku Joy Sentiago ku a yuda i ku nos a logra bisa tene ki si tin un stadion na playa kaba ku yerba, ban pone uno na Rincon. Anto e pretexto ta ta e tempu ei di e gobièrnu di Partido Demokrat e tempu ei. Ku no por pone yerba na Rincon pasobra e stadion no ta di gobièrnu. E ta di Fudeco. E ta di Fudeco. Ok. Nos ku ta sa ku no ta asina nos a buska tur e papelnan i den konsulta ku direktiva di Fudeco nos a mustra nan ku e tereno, stadion, ku tur e kosnan por ta e tempu ei esun ku a yuda konstruí e tereno einan lo por a trae bo e nòmber Fudeco pero no tin niun kaminda ke ta asina pará ta ku e stadion ei ta riba tereno nòmber di gobièrnu di Boneiru. Anto e ora ei nos a konvensé KNVB, nos a konvensé FIFA World Gold Project. Anto Joy Santiago nos a hür e en e tempu ei ku la yuda nos kanalisá ku nos por a hasi posibel ku e yerba por a wòrdu poné na Rincon. E aña ei tambe nos a haña un tiki sèn di vrije uitkering, nos a pone e tribunenan ku señor Angelo Clarenda a diseñá pa nos. Anto nos idea tabata ta pa pone nan meimei, pero riba idea di Angelo Clarenda el a bisa tene ki. E veld aki mi tin sigur ora ku e kuminsá drei ku lo por tin ku traha un tribuna mas pasobra kasi ku aki ta bai bira e lugá ku futbòl ta bai drei mas mihó. Anto e rei riba konseho di Angelo Clarenda p'esei e tribuna nan tin ki mas na nort ku tin espasio pa bo traha un tribuna mas pa zuid anto un era tribuna mei mei. Kemendi asina e parti a sigui nos a disidí di pone mas lus tambe bou di mi enkargo komo diputado. Nos a sali di dieseis lus bai 24. Ke mende bo tin seis palu, kada un tin kuater lus na ne. Anto, ke mende tur lokual ku ta pasa na na stadion di Rincon ta wòrdu pagá via Indebon, gobièrnu di Boneiru. Ke mende. E asuntu di Fudeke, ke mende Fudeko. Ba trese un abi un klaridat ku tene ku stadion di Rincon ta bou di maneho di Maneho di gobièrnu. gobièrnu. Anto stadion di Playa tambe te momento aki ta boy maneho di di Indebon Indebon. Indebon. Anto ku e chens ke men paso tin un desishon di gobièrnu ku mester wòrdu uitgewerkt pa e por bai bou di maneho di FFB. Ok. Bon, e parti mi ke nos a kontestá limpio kla. Ke men di e Asina dos ta. asina ta. Klaro ku bo ta tene kuenta ku bo ta tin un fundashon ku yama Fudeco ku ta atendé. Pero e realidad ta, ta asina esey Pero ta. no cu bo sa hala nan completamente un banda No, tampoco. no sta hala ñuene ni un banda tampoco. Semper bay Sí, ta mesun nan tin. cos cu esaki tambe mi lo trece be, pasobra bo tin veld pariba. Den Boki Pueblo veld pariba. Veld di Real Rincon, entrada di No, Rincon, veld pariba. Veld pariba. Sí, ke men di den Boki Pueblo ta veld di Real Rincon. Pero e veld na 2000. Tambe tereno di gobierno? Tambe ta tereno di gobierno? Sí, pasobra e tereno ei tabata un tereno privá di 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 òf tereno privá no, e ta un eigendom ku tabata kai bou di land, ke men e tempu ei gobierno sentral. Sentral, ok. Ami ku diputado kolega e tempu ei Bernie Elhage, Yonchi Dortalina, nos a lobby e tempu ei señora Zus tabata minister ku nos a logra ku nan a pasa e Zus tereno Delanoy. ei, Delanoy, nan a pasa e tereno nan ei bèk. Pa Gobièrnu di Boneiru. Ke men di nan bira eigendom di Gobièrnu di Boneiru, pero e tempu ei lo mester a pasa riba di SV Real Rincon, pero esei no a tuma lugá te ku awe. Ke men di tereno ei ta tereno tambe di gobièrnu, nos a pone lus riba dje pasobra nos ta kere ku den futuro bo mester bin, bo mester por yega na yerba. Den momento aki bo tin SV La Fama. ku a hasi un petishon pa e por manehá e vèlt ei tambe pa bo por yega ku 50 plus nan por bai hasi futbòl tur siman òf kada dos siman ku nos ta den overweging pa duna pasobra La Fama a demostrá ku e por hasi hopi kos, anto nos ta kere ku e vèlt tin ku bai kuminsá move. Anto nos a papia tantu ku La Fama, nos a papia tambe ku Real Rincon, nos ta pendiente awor aki pa bin ku tur e dos gruponan huntu pa mira komo sobra nos a komprendé tambe i ku nos ta respetá di parti di e presidente di Real Rincon ku nan tambe tin plan. Pero nos a bisa, ok, nos no tin problema ku ken ku tin plan, pero ban pone kos kana, ke men di den kaso aki, La Fama lo baña oportunidat pa huntu ku nan òf sin nan kuminsá ku un plan pa asina pone e tereno ei bai funshoná. Ke men di pasobra parti ta esei mi mi ke pa nos kuminsá komprendé na Boneiru. Nos tin diferente kosnan ku ta pará ketu, sina ku esun mustra interes pa e kos kana. Di repente tur hende ke move. Anto mi no tin problema, pero ban pone kosnan move pasobra ta imposibel ku nos ta laga vèltnan keda pará, ku nos ta tene nan anto ku tin e hamber pa hasi deporte anto ku nos tin e vèltnan. Anto si bo mira foral futbòl ku e Kopa Lito ku tur eseinan kuantu hóben ta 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 hungando futbòl. Anto bo ta bisa ku nos tin ku sigui pone kosnan kana. Anto ta p'esei awor aki e gobièrnu aki, e diputado aki a disidí ku nos ta bai pone kosnan kana ke men di nos no ta bai tene kuenta ku ta ken ni kon, pero e kos mester ta na desaroyo di komunidat boneriano ku nan por wòrdu usá na un manera optimal. Mesora mi tin un pregunta pa bo, un tiki skèrpi. Ora bo bisa mi ku SV La Fama por a forma un interes pa maneha e tereno, mi a puntra bo mesora dikon Softball Team La Sonrisa haña mes un trato ku La Fama, debí ku den pasado La Sonrisa a hasi un tremendo trabou na Jossy Bucau Ballpark, pero tòg pidiendo un maneho di e parke nunka a wòrdu konsiderá esei. Bon, awor aki mi por papia pa mi. Tin diferente hendenan ku tambe ke hasi e parti ei. Pasobra nos a bisa un biaha tambe ku nos ta abrí. Un biaha bai puntra mi, mi kier sa kuater aña pasá òf sinku aña pasá. Mi a bisa ku nos ta abrí pa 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 atendé e pida ei. Sí, pero nèt e tempu ei a bin Gerald, Gerald Silberi. E tabata dispuesto, ya, pero e despues el a, e, ya, e kos no a bai. Pero despues di einan e petishon ei mismo nunka mas. Pero No, debí ku undamente ora bo mira ku sierto hende a bia den, undamente ku tabata mustra manera ku ei ta nan ta speel de bas, bo no, laga para numa, pasobra eigenlik bo no ta bai pa kibra nada, bo ta bai pa engrandesé. Anto bo ta p'esei, bo bisa ora hende bini aden ku e no, ta nos a disidí ora hende, ok, fine a kaba. Ke men di, that's Nos, it. nos, nos ta mas ku abrí p'esei pasobra wak a purba diferente opshon, pasobra en bèrdat e team di La Sonrisa a hasi un tremendo trabou. Despues nos a bai over ku tabata tin un deseo pa a bini ku federashon di sòftbòl. Korekto. Ku a kuminsá drei e promé aña bai a mil, sí. Despues diripiente. Agora bin un E kalapso kos a trobe. kai kompletamente. Ke men a ser demostrá un biaha mas trobe ku e no ta funshoná. Anto mi mi ta mira ku e hopi den, no na Boneiru so, pasobra ayera tambe mi ta wak televishon, nan a bai hasta un breaking news òf live ku kaminda falta tres wega pa kampionato di Kòrsou su beisbòl yega na final pa bai playoff. Mi sa kiko a pasa. Había un problema. Direktiva baha A baha kompleto. kompleto, korekto. Anto mi ta kere ku. Wak, nos mester kuminsá òf sigui madurá den nos kosnan ku nos ta hasi. Anto, manera kos ta bai na Boneiru, mi ta kere ku nos mester gewoon atendé ku ekiponan, gruponan, ku personanan ku di bèrdat por hasi algu. Pasobra den e último binti aña tur hende sa ken por, ken no por. Correcto. Anto e cos si keda tene na uno pasobra ta ken ta kico ey mi ta kere cu nos mester kita fe cu ey traha riba un desaroyo otro cu ta duna e oportunidad p'e cos cana anto si e ta cana bon nos tambe ta haci uso di dje toch. Sigur sigur. Cortico pasobra nos ora ta sigui yega den papiamento cu hendenan di ATC Atletico Tera Cora por cierto ayera nan tin plan pa pone casalon riba e tereno di ATC. Pero riba bo petishon pa wanta un ratu kesei, un dado pasobra bo tambe tin plan pa pone dos tres mas tereno ku Casalon, nan tin espera riba bo persona pa asina e kos por bin fe Hulanda pa kuminsá. Kon leu ta ku e otro terenonan ku abo tambe, segun mi tin entendí, ku ora bon, mi tin entendí, tin pensá di pone Casalon riba dje. Ta kos sierto, ta ta mentira, ta ko mitar mitar, laga nos sa. Laga nos manera Alipio bisa, ami tur hende ku gusta bisa ku ora manera ta. Ok. En bèrdat tin diferente opshonnan ku a wòrdu tresé dilanti no djawe. Fei aña pasá ku tin e posibilidat pa haña yerba serka sierto ekiponan. Ku nan a usa kaba, ku nos por usa kinan ketu bai. Si, ku nos por usa ketu bai. Anto lokual ku ami a bisa pasobra e tempu ei tambe Edsel Cecilia ta diputado, nos a bisa pa traha un plan pasobra hopi bia. Ami dor ku mi tin eksperensia mi sa kiko ponementu di yerba ta, anto mi ta duna konseho pa kon nos por hasié mas mihó, pasobra no ta bai pa e yerba, ta bai pa e parti laga mi bisa di e fundeshi. Korekto. Anto e ora ei nos a bisa, nos no a bisa pa wanta un ratu, nos a bisa pa hasi e parti di sondeo kiko i kon, anto a keda pa wak. Pasobra tin diferente manera tambe ku bo pone yerba, awor ku ta sali mas barata ku bo un tiki afloop e awa ta bai den sierto direkshon ku bo por atendé. Pero no ku ta ningun hende ta wardando riba mi persona pa tuma desishon, pasobra. Ke men si nan ke trese yerba Si nan ke trese yerba mañan nan trese yerba. Si. Ok. Ta úniko kos ta ta ku mester a wak konhuntamente Kon e fondonan ta yega? Pero gobierno ta abri un damamento pa yuda pa un fin mas veld cu tin yerba. Si, anto, si, claro. Anto esey ta un di e puntonan cu mi a bisa fe cuminsamentu, cu nos tin Fundacion Wegi di Number, cu lo mester wak ta con ta bay los cierto fondonan cu tin hopi dia para pa cierto leynan cu tin cu mester wordo cambia, anto cu no ta cerca nos. Pero ku mester kambia ku por haña e fondonan ei lòs pasobra e kantidat di sènnan ku tin. Si di bèrdat e fondonan ei lòs, bo por hasi basta kos riba tereno di deporte kua nan bisa foral yerba artifisial. Prome ku nos ora kaba, den e siman aki nos a risibí un grupo ku yama The Bonaire Baseball Foundation. Ku tin un persona ku yama Nestor Vegas ku a sinta ku bo persona tambe komo diputado. Nan a bin ku un proyekto pa dos aña pa yuda e beisbòl fo'i chikitu bai un tiki mas ariba di Boneiru. Kiko esaki ta enserá? E meneer a bisa mi e ta scout di Florida Marlins, el a bin Boneiru, e ke yuda, ya e ta den kombersashon ku bo persona, ku ku enan di Bonaire Little League. Kiko e plan ta? Wak, nos ta para abrí pa tur bon intenshonnan ku tin pa asina yuda hisa i krese nos nivel. Ke mende nos ta den kombersashon, pero tin sierto kosnan pasobra ami mes ta sinta un ratu, pero tin e ekipo di mi ka sinta ku nan i manera bo bisa ei ku Bonaire Little League, anto ora mester yega na un plan konkreto kiko por i kiko no por fe tempran pa nos por mira ta kon nos ta bai sigui. Pero e grupo ta mustra serio? Sí, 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 sí. Pero nos tin, manera mi bisa, e idea ta ei pasobra prome ke esei tambe Bonaire Little League tambe mirando ku na 2021 Tin e mester tin Serie del Caribe ta Caribe na Boneiru, nan tambe tin un plan ke men di esaki bin komo di dos tin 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 un asosiashon mas ku tambe ku ke bin yuda pero nos ta evaluando kon kiko ta bai hasi pero Nan bisa ku nos ta welen pa tur hende ku ke yuda mira ta kon lo por posishoná nan pa asina tur hende por duna un man pa e lokual ku nos ke logra òf ke hasi por logra. Finalmente e lunanan ku bo tin komo diputado, bo ta un diputado di deporte pa un un periodo kaba, infrastruktura di di kaminda mi ta mi ta papia dje nos den deporte por aki, kon bo mes a haña ku bo ta perfilá? Bon, mi ta kere ku e kosnan a bolbe kuminsá ku e kaminda, pero manera bo a bisa ku nos tur ku ta hasi deporte òf ku ke mira deporte bai adilanti mester tin komprenshon pa ku otro, anto di bèrdat ban pone ban pone laga bisa skouder bou di dje pasobra tin diferente tipo di deporte. Bo tin bolas tambe ku tin sierto kos, manera ayer mes mi ta na entiero nan a bisa mi sierto kosnan. Ku lus pa nan bisa na na Goldfinch ku nos bai wak e pida aki. E bo tin nos ta trahando tambe tras di montaña e parti bolas. Nos ta geef aan lokualnan ku ta bai ku tin un sosede riba tereno i letterlijk ke men tin diferente. Bo tin pingpong ku ta bayendo bon, bo tin biliar te esei no di papia mes. Ke men tin diferente, bo e entusiasmo ta ei pero huntu nos tin ku sigui karga e parti aki pa asina deporte na Boneiru bolbe Ku e kaminda. Si bo mira dia di Boneiru nos a honra algun laga nos bisa atletanan ku a sobresalí i bòntnan manera di karate, un piki paldi ku semper ta bai kore gana. Ke mende nos a kuminsá trese nan den spotlight tambe pa asina duna nan e smak ku nan por sigui. Anto mi tin ku bisa tambe nos a bin otro un biaha riba dje pasobra e cosa. Mi a papia tambe ku hendenan di Drag Race, un meneer ku a bini di Aruba spesial nos a papia. Awor aki ta seka e gruponan ku ta ke parti aki pa asina e huiswerk ku nan haña pasobra meneer a duna diferente huiswerk ku tin ku tuma lugá. Anto ora ku nan ta kla ku e huiswerk nan por bin bèk seka gobièrnu. Bon, un kos ku mi tin ku bisa ku ta zona hopi positivo ku nos ta tin den nos kabes e tendensia ku ta. Un kaminda mas o menos di un kilometer, nos ta komprendé ku e pista mester ta 402 meter, 20 meter mas o menos anchu, anto ku beton ta un di e materialnan, si, opshonnan ku hopi rekerí awor aki, ku ta duna tambe un edge riba e parti ku ta di asfalt ke mester ta pa e nan kere ku por ta Nos a bai drecha pista di drag, anto kere sin drecha kamida. Ya. Finalmente, prome ku nos terminá, son este ora yega pa nos terminá. Dia ta tin kare di garoshi, mi a mira bo trempan na e subida di kare di garoshi, bo ta kore, bo ta observá. A duel bo ku e kare di garoshi a para? Si, a duel mi ku e garoshi a para pasobra mi ta tai tempran i mi a bai kuarto pa diesun, mi a papia ku e meneer David Laufer? di. No, mi no hañ'é, pero mi a papia ku e meneer si di City Shop. Ah, ok. Anto Tabusi. mi ta pendiente pa, no, City Shop no, di Auto City, Auto sorry. City, Auto City. Si, Ya. mi ta sega Auto City. Leander, Si, señor pero Leander. mi a comprende cierto cosnan, pero mi ta kere tur cos tin solucion. Anto mi ta kere ku Mester sigui ku e ne? Ah, mi ta kere ku mester sigui kuné. Anto e ora ei por ta tin kosnan ku no a bai bon, por ta nos mester wak na fe tempran. Pasobra mi a misa tambe ku papiando ku bo mi a bisa ku e aña aki mi a sinti falta di un par di kos. Ku si nos wak un aña promé mi ta kòrda nos ta tin entusiasmo, mi mes a sinta ku mi lou fe tempran. Ta tin cosnan mi mes a yama, pone cosnan cana, pero e bia aki mi a sinti cu. Ta falta algo. Ta falta algo, pero mi ta kere cu No mester bisa no haci mas, mester haci. No, mester haci. Mi ta kere cu ta tin cosnan cu por ta lo mester a bay mas miyon, vooral e parti seguridad ta algo cu nos niun por midi. Pero e ora ei ban sinta wak e fei tempran, anto ku nos por koordiná e kosnan tempran, anto ku kaminda ku nos por yuda, nos ta mas ku wele pa yuda pasobra abo tambe ta ta hibou tempran i asina te esei mi ke men ku kon nos mester yuda pa kosnan kana. Bon, nos ta gradisí bo inmensamente. Mi kere ba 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 slag, pasobra e e tur kontesta bo a kontestá nan vlòt tambe, ke men di sin keda pensa si, kiko, no. Anto nos ta gradisí bo i nos ta spera ku nos por tin un programa mas ku bo. Klaro. Ya, pa asina nos por haña mas informashon kos kon kon kosnan ta kanando. I sigur e último ku bo a menshoná over di e pista di drag tambe òf di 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 a lo ménos di trein, ya, ku ora kosnan ta kanando, kosnan den su fase di inisio, ku nos por tende mas di esaki. Danki Wati. Hopi danki y dushi weekend. Igualmente, Tur si. cos bon. Bon bon. Esaki ta diputado Pablo James Kroon cu nos ta conversando cu e diputado di deporte y bo por haña algun splicacion awe con su trabounan ta ganando pa cu e parti di deporte aki na Boneiru. Parti final di nos edicion, djis nos ta bay cu un corte y nos a djis pasa so e nombernan di nos casnan comercial awe mirando cu nos ta riba e ora caba y esaki rato trae noticia hunto cu Norwin Concepcion Willem. Carniceria Latino, Alta Cruz Services BV, New World Supermarket, Ackerman Auto Supplies, JC Herrera, Napa Auto Parts, Weima Boneiru, Special Security Services, Loteria Spavo Real, Pump Station Rincon, Fábrika di Blòki Balentina, Punta Blanco Chicken Farm, Auto City BV, Bonaire Builders, Quitair NV, Tung Fong Store, Flamingo Communication, Oficina di Number Nostrea, Flamingo Party Rentals, Magazine Rey, Caribbean Laundry y tambe Criabon a presenta.